מ'האלט דא דף ע"ד עמוד ב' אונטן. בן תשע שנים ויום אחד, א יונגל וואס איז בן תשע שנים ויום אחד, וואס איז א גר עמוני מואבי מצרי ואדומי, אדער א כותי נתין חלל וממזר. Basically וואס אונז גיימיר יעצט דא זעהן איז דריי שיטות, די הלכה איז, אונז האבן שוין גערעדט דערפון, די הלכה איז אז איינער, אז א פרוי וואס האט וואס איז געווען מיט מיט איינער וואס איז פסול, איז ער פסל'ט איר, זי קען שוין נישט חתונה מיט א כהן. לאמיר זאגן א בת ישראל אדער א לוי וואס איז וואס איז געווען מיט א ממזר, אדער מיט א חלל, אדער מיט מיט א חלל אויך? יא. אדער מיט איינע פון די פסולים וואס מיט איינע פון די פסולים איז די פרוי קען שוין נישט חתונה מיט א כהן. יעצט אויב זי איז געווען א בת כהן איז זי טאר ווייטער נישט עסן קיין תרומה אויב זי basically א פרוי ווערט גע'פסל'ט מיט דעם וואס זי איז מיט א פסול. ס'איז דא דריי שיטות אין דעם, און זיי זאגן זייער ענדליכע זאכן, און די גמרא גייט פרובירן צו פארשטיין וואס יעדע, וואס די חילוק, וואס די חילוק צווישן די דריי שיטות איז. לכאורה אויבן אויף זאגן די דריי שיטות אלע די זעלבע זאך. לאמיר זען, תנו רבנן. בן תשע שנים ויום אחד וואס וואס ער איז א גר עמוני מואבי מצרי ואדומי, וואס די אלע פיר זענען אסור לבוא בקהל, אדער ער איז א כותי, אדער א נתין חלל וממזר, שבאו על כהונת הלוי ועל בת ישראל, פוסלוה. פיין. רבי יוסי זאגט אזוי, כל שזרעו פסול, פוסל. כל שאין זרעו פסול, אינו פוסל. יעדער וואס זיינע קינדער זענען פסול, איז ער פסל'ט אויף די פרוי פאר די כהונה. אבער איין, יעצט עס צוריק קוקן אויף די ליסט, אלע פון די מענטשן פסל'ען זייערע קינדער, right? א ממזר'ס קינדער זענען ממזרים, א נתין'ס קינדער זענען נתינים, א חלל'ס קינדער זענען חללים, און אזוי ווייטער. און ממילא בעצם זאגט ער די זעלבע זאך. אבער על כל פנים דאס זאגט ער אז איינער וואס די קינדער אז ס'ווענדט זיך אין די קינדער, אויב די קינדער זענען פסול איז די איז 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 אפילו ווען ס'איז נישט דא קיין קינדער אבער די פרוי ווערט פסול מיט א מיט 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 דעם וואס מיט א ביאה און און דאס איז די גדר. די דריטע שיטה איז רבי שמעון גמליאל אומר כל שאתה נושא בתו אתה נושא אלמנתו יעדער איינער וואס קענסט חתונה האבן מיט זיין טאכטער קענסט חתונה האבן מיט זיין אלמנה, כל שאי אתה נושא את בתו, בעצם מען רעדט צו א כהן, אויב דו כהן קענסט חתונה האבן מיט זיין טאכטער, קענסטו חתונה האבן מיט זיין ווייב, נאכדעם וואס זי ווערט א אלמנה, כל שאי אתה נושא את בתו אי אתה נושא אלמנתו. ס'איז בעצם דא אלע דריי שיטות זאגן זייער זייער א ענדליכע זאך, און דאס איז אז א פסול א פסול פסל'ט. איינער וואס איינער וואס האט א פסול וואס ער געבט איבער די פסול פאר זיינע קינדער, איז ער פסל'ט די פרוי פאר כהונה. זאגט די גמרא מאי איכא בין תנא קמא ובין רבי יוסי, וואס האט די תנא קמא געזאגט? תנא קמא האט געזאגט אז א בן תשע שנים וואס איז איז any פון די פסולים איז פסל'ט די פרוי פאר כהונה. פרעגט די גמרא און און וואס זאגט רבי יוסי? רבי יוסי זאגט כל שזרעו פסול פוסל. בעצם איז די זעלבע זאך, מאי נפקא מינה? מאי איכא בין תנא קמא ובין רבי יוסי? אמר רבי יוחנן מצרי שאינו איכא בינייהו ושניים לא למדוהו אלא מכהן גדול באלמנה. די שאלה איז וואס איז היכי תמצא וואס דער מענטש איז פסול אבער זיין זון איז נישט פסול? למשל א מצרי שני, די הלכה איז אז א מצרי, א גר מצרי מעג נאר חתונה האבן מיט פסולים, אבער די דריטע דור קען ער חתונה האבן מיט א נארמאלע ישראל. איז די הלכה איז, איז א אגדה, דער מצרי שני, לויט די תנא קמא, איז פסול לבא בקהל. איז היות ער איז פסול, פסל'ט ער די פרוי פון מן הכהונה. לויט רבי יוסי, רבי יוסי זאגט כל שזרעו פסול פוסל. איז ממילא די שאלה דא איז אזוי, די פרוי איז א כשר'ע בת ישראל. זי האט חתונה געהאט מיט א מצרי שני, דער מצרי שני איז אסור לבא בקהל, איז אזוי, אויב פסל'ט, אויב די פסול פון דער פרוי איז מצד דעם וואס זי האט חתונה געהאט מיט א פסול לבא בקהל, אזוי ווי די תנא קמא, איז די פרוי יעצט ער שטארבט, זי איז געווארן א אלמנה, טאר זי נישט חתונה מיט א כהן, ווייל דער מצרי שני האט איר גע'פסל'ט. אבער רבי יוסי זאגט אז די פסול פון די פרוי איז דורך דעם וואס איר קינד איז פסול, דער קינד איז כשר לבא בקהל, און ממילא לויט רבי יוסי מעג די אלמנה חתונה מיט א כהן. איז מאי איכא בין תנא קמא ובין רבי יוסי, אמר רבי יוחנן מצרי שאינו כבן ה', ושניים און סיי תנא קמא און סיי רבי יוסי לא למדו האבן דאס ארויסגעלערנט מכהן גדול באלמנה. אז וואס עס שטייט ביי כהן גדול באלמנה תנא קמא סבר כי כהן גדול באלמנה, אזוי ווי א כהן גדול באלמנה מה כהן גדול באלמנה שביאתו בעבירה, וואס דאס טאר מען נישט, יא א כהן מעג חתונה מיט א אלמנה, א כהן גדול קען נאר חתונה מיט א בתולה, יא? יא? איז. איז מה כהן גדול באלמנה שביאתו בעבירה הוא פוסל בה, אזוי ווי א כהן גדול באלמנה, א כהן גדול טאר נישט חתונה האבן מיט א אלמנה, און דארט שטייט אין די פסוק לא יחלל זרעו בעמיו, וואס שטייט אין די פסוק? לא יחל? ניין לא יחלל, שטייט לא יחלל, וואס איז די גאנצע פסוק? אן א פרשת לא יחלל. אמור, דבר אליך. כהן הגדול מאחיו, ולא יחל, ניין, די אנדערע ולא יחל. ולא יחלל זרעו בעמיו, יא, לא יחלל זרעו בעמיו, וואס קען שטיין לא יחל, וואס דא שטייט לא יחלל, דרש'נען חזל ס'איז מלשון חילולים אז ער מאכט זיין זון א חלל. איז אזוי, איז מה איז כי כהן גדול באלמנה, מה כהן גדול באלמנה, איז דארט שטייט לא יחלל, איז וואס איז די דאפלטע לשון? ס'איז מחלל סיי זיין פרוי און סיי זיין ווייב, דאס איז דאס לערן איך ארויס. איז די שאלה איז פארוואס איז ער מחלל זיין ווייב? איז זאגט די תנא קמא פארוואס? ווייל ער טאר נישט חתונה מיט איר, מילא ער האט חתונה געהאט מיט איר איז איז האט ער איז האט איר גע'פסל'ט, איז דהיינו וואס מיינט ער האט איר גע'פסל'ט? א כהן גדול האט חתונה געהאט מיט א אלמנה און יעצט די כהן גדול איז געשטארבן, איז יעצט די די פרוי איז א אלמנה ווידער א אלמנה, מעג זי חתונה מיט א אנדערע כהן אדער נישט? זי טאר נישט. לא יחלל. לא יחלל מיינט אז סיי די קינדער זענען חללים, סיי די מאמע איז פסול. יעצט די שאלה דא איז פארוואס איז זי פסול? איז זי פסול ווייל די תורה זאגט דו טארסט נישט חתונה האבן און זי האט יא חתונה געהאט, און ממילא איז יעדע פסול'ע relationship אפילו א מצרי שני פסל'ט, אדער ניין וועגן איר קינדער פסול איז זי פסול, און און מה שאין כן א מצרי שני וואס זיין זון איז נישט פסול איז נישט פסול. דאס איז די דאס איז די מחלוקת צווישן תנא קמא רבי יוסי. שניים זענען געווען כהן גדול באלמנה, די תנא קמא סבר כי כהן גדול באלמנה מה כהן גדול באלמנה שביאתו בעבירה, ווייל ביאתו איז בעבירה הוא פוסל בה, אף כל שביאתו בעבירה פוסל. ס'ווענדט זיך אין די ביאה בעבירה. רבי יוסי סבר ניין, כהן גדול באלמנה מה כהן גדול מה כהן גדול באלמנה שזרעו פסול, לא יחלל, אז די קינדער זענען חללים, איז וועגן דעם איז פסול, איז פוסל, אף כל שזרעו פסול פוסל, לאפוקי מצרי שני, שאין זרעו פסול. לאפוקי מצרי שני, וואס די קינד פון א מצרי שני איז א מצרי שלישי, וואס דאס איז שוין מותר לבוא בקהל אזוי ווי שטייט אין די פסוק בנים אשר יולדו להם דור שלישי יבוא להם בקהל השם, און ממילא היות די קינד איז נישט פסול איז די ווייב נישט פסול. beautiful מחלוקת צווישן תנא קמא און רבי יוסי. נאכאמאל, תנא קמא, מחלוקת תנא קמא און רבי יוסי איז פארוואס איז די אלמנה פון א כהן גדול פסול, כולי עלמא מודה אז די אלמנה פון כהן גדול איז פסול חתונה צו האבן מיט א כהן הדיוט. די שאלה איז פארוואס איז איז עס ווייל די קינד זענען חללים ממילא איז די מאמע געווארן פסול פאר כהונה, אדער ניין ווייל ביאתו בעבירה, נפקא מינה, ווי ביאתו איז בעבירה אבער די קינד איז נישט פסול. זייער גוט. בסדר? יעצט רבי שמעון גמליאל זאגט נישט כל שזרעו פסול, ניין ער זאגט אנדערע גדר, כל שאתה נושא בתו אתה נושא אלמנתו, כל שאי אתה נושא בתו אי אתה נושא אלמנתו. א דריטע גדר, אז ס'איז נישט פשט אז ביאה בעבירה, דאס איז תנא קמא, ס'איז נישט פשט אז די קינדער זענען פסול, ניין, די טאכטער איז פסול. מאי נפקא מינה? נפקא מינה איז, ס'איז דא אמאל וואס די זון איז פסול אבער די טאכטער איז כשר, למשל עמוני, עמוני איז עמוני, עמוני לא יבא בקהל השם, בסדר? עמוני איז אסור לבוא בקהל. א גר פון דאס בעצם נישטא אזא פאלק וואס הייסט עמונים, זיי הייסן אייביג בני עמון, אינטערעסאנטע זאך זאלסט אריין קוקן אין די תורה, ס'איז נעקסטע וואכעדיגע פרשה, איז ס'נישט דא און ס'הייסט די ס'איז דא מואבים און עמונים זענען די צוויי טעכטער פון לוט וואס האבן חתונה געהאט מיט אים, וואס האבן געהאט א קינד מיט אים, איז איינער האט געגעבן א קינד זיין נאמען אז מואבי מואב, די אנדערע איז בן עמי, על כל פנים אייביג אין תנך ווען מען רעדט פון זיי, אייביג, ס'דא כ'מיין איינס אדער צוויי יוצא מן הכלל, יעדע מאל מען רעדט פון זיי, ווערן זיי גערופן בני עמון, זיי הייסן נישט עמון, נישט דא אזא פאלק עמון, די נאמען פון די פאלק איז בני עמון, סתם אינטערעסאנטע זאך צו וויסן. יא. איז איז די איז א עמוני איז די הלכה איז אזוי, א פרוי א עמוני מואבי זענען מותר לבוא בקהל, אבער א זכר נישט. איז יעצט זאגט ער אזוי, רבי יוסי האלט כל שזרעו פסול, יעדע איינס וואס איז דא זרעו פסול, איז די פרוי פסול. יעצט לאמיר זאגן מעשה שהיה, דא וואס איז געווען דא, עמוני האט חתונה געהאט מיט א בת ישראל. יעצט איז אזוי, די זון איז אסור לבוא בקהל, די טאכטער איז מותר לבוא בקהל, ווייל עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית, זי איז מותר לבוא בקהל. אויב אזוי, איז אויב איך האלט כל שזרעו פסול פוסל, איז די פרוי, נישט די קינד, די פרוי איז איז אסור לבוא בקהל, ווייל איר זון איז פסול. אבער אויב איך האלט כל שאתה נושא את בתו, דו ביסט א נושא בתו, ווייל ס'איז עמוני ולא עמונית. איז דא דא דריי שיטות. איינער זאגט ס'ווענדט זיך אין ביאה בעבירה. די שאלה איז דא ווען ווי אזוי ווערט א פרוי פסול חתונה צו האבן מיט א כהן. יא, מ'רעדט נישט אז זי איז אז זי איז אלמנה, נישט א גרושה, יעדע גרושה איז אסור חתונה מיט א כהן. אבער מ'רעדט דא אפילו נישט אלמנה, איינער איז סתם געווען א ביאה בעבירה, זי האט נישט חתונה געהאט. ס'איז געווען דא א ביאה בעבירה. ס'איז געווען דא א ביאה בעבירה פון איז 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 דא דא א א א מחלוקת, איז דא דא א three way מחלוקת, איז די ביאה בעצם פסל'ט? איז תנא קמא. רבי יוסי האלט די קינדער פסל'ן, נפקא מינה אז אויב ס'איז א אסור'ע ביאה און מיט כשר'ע קינדער, דהיינו מצרי שני, מצרי שני איז א פסול'ע ביאה, די כשר'ע קינדער ווייל די קינדער זענען דור שלישי. און יעצט איז דא און און רבי יוסי האלט כל שאתה נושא את בתו, און דהיינו דא ער זאגט אז ס'ווענדט זיך נישט אין די קינדער, ס'ווענדט זיך אין די טאכטער, אויב די טאכטער איז כשר איז די מאמע כשר, אויב די טאכטער איז פסול איז די מאמע פסול, און וואס איז די הלכה העט זיין אויב די טאכטער העט זיין כשר און די ברודער העט זיין פסול, דהיינו עמוני, אויב די טאטע איז א עמוני, אויב די טאטע איז א עמוני איז די זון אסור לבוא בקהל און די טאכטער איז מותר לבוא בקהל, איז דעמאלטס לויט רבי יוסי עט ער זיין אסור וועגן די זון ווייל זרעו איז פסול, אבער לויט ר' שמעון גמליאל כל שאתה נושא את בתו אתה נושא אלמנתו. און ווייטער לערנט מען דאס ארויס פון ושניהם לא למדו אלא מכהן גדול באלמנה, דרבי יוסי סבר כהן גדול באלמנה שזרעו פסול פוסל, אף כל שזרעו פסול פוסל, למעשה כהן גדול'ס קינדער זענען פסול, און ממילא און און ממילא איז היות זיין זיינע קינדער זענען פסול, און ממילא איז זיין זיין ווייב פסול חתונה צו האבן מיט א כהן נאך ער שטארבט. רבי שמעון גמליאל זאגט ניין כי כהן גדול באלמנה, מה כהן גדול באלמנה שכל זרעו פסול, אף כל שכל זרעו פסול, דווקא כהן גדול באלמנה וואס אלע זיינע קינדער זענען פסול, זיין זון איז א פסול'ער כהן, זיין טאכטער טאר נישט חתונה האבן מיט א כהן. אפילו נקבות, לאפוקי גר עמוני ומואבי, די נקבות הוו כשרות לבא בקהל דאמר מר, עמוני ולא עמוני, מואבי ולא מואבית, איז רבי שמעון גמליאל האלטן אז א עמוני וואס האט וואס האט וואס האט בועל געווען א בת ישראל איז זי כשר לבא בקהל ואתה נושא את בתו. און דאס איז די מחלוקת בנוגע ווען ווערט א פרוי פסול חתונה צו מיט א כהן. מ'האט געזען דריי שיטות, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אמר רב חסדא, הכל מודים באלמנות עיסה שפסולה לכהונה. כולי עלמא מודה, אלמנות עיסה, וואס איז אלמנות עיסה? אונז האבן שוין געזען פריער די לשון עיסה מיינט אויסגעמישט. יא אונז האבן געזען אז סולת נקיה מיינט ריין, ס'איז ריינע flour, עיסה איז א טייג, א טייג מיינט אויסגעקנעטן און אויסגעמישט אן אלע זייטן. יעצט וואס מיינט דא אלמנות עיסה? א ספק א פרוי, אונז האבן מיר יעצט געשמועסט אז א מאן פסל'ט זיין פרוי חתונה צו מיט א כהן, יעצט נאך ער שטארבט, יעצט וואס איז די וואס איז די הלכה אויב די פרוי איז די מאן איז א ספק פסול, איז די מאן איז נישט קיין פסול, די מאן איז פסול, די פרוי איז זיכער פסול, ס'איז נישט קיין שאלה בכלל, יא אויב די מאן איז א חלל, לאמיר רעדן אויב פון די case, די מאן איז א חלל, די הלכה איז אז זיין פרוי אז די עני אז א חלל פסל'ט זיין זיין ווייב לויט אלע דריי שיטות יא ווייל סיי עס איז אסור דארף עס נישט גראדע נישט לויט די ערשטע שיטה אינטערעסאנט לויט די ערשטע שיטה איז נישט קיין ביאה בעבירה בסדר אבער כולי עלמא מודה אז א חלל איז ער פסל'ט זיינע קינדער איז נישט קיין ספק, אבער זיין פרוי אויך. יעצט א חלל איז אזוי, וואס איז א חלל פסל'ט זיין פרוי, יעצט וואס איז וואס איז די מעשה מיט א ספק חלל? ספק חלל זאגט ער, זי איז די אלמנת עיסה, דאס מיינט אז זי איז נישט קיין חלל, זי איז א ספק חלל, די מאן איז א ספק חלל, איז די פרוי בכלל נישט זיכער א גע'פסל'טע פרוי, אבער ער וויל זאגן הכל מודים באלמנת עיסה שפסולה לכהונה, אז זי טאר נישט חתונה מיט א כהן, פארוואס? זאגט ער אזא חשבון, מאן מיקל בהני תנאי, ווער איז די גרעסטע מיקל? אונז האבן דא דריי שיטות. יא, תנא קמא, רבי יוסי און רבי שמעון גמליאל. וועלכע פרוי ווערט פסול? ווער איז די גרעסטע מיקל? רבי שמעון גמליאל? ווייל רבי שמעון גמליאל זאגט אז כל שאתה נושא בתו אתה נושא אלמנתו, אפילו איינער וואס איז געווען א ביאה בעבירה, אפילו איינער וואס האט פסול'ע זין, אבער אויב זיין טאכטער איז כשר מעג איז זיין ווייב אויך כשר. איז ער איז די גרעסטע מיקל. מיט דעם אלעם איז ער האט האלטן אין די case אז די זון, די טאכטער וואס זיי האבן איז א ספק חללה, זי טאר נישט חתונה מיט א כהן. יא? האלא. א חלל, לאמיר גיין אזוי. א חלל וואס האט חתונה מיט א בת ישראל, קל וחומר מיט א כהן, איז די הלכה איז, און עס פאסט נישט ווי רבי דשטא בן יהודה, א חלל וואס האט חתונה מיט א בת ישראל איז די קינד פסול, איז די טאכטער וואס ער האט טאר נישט חתונה מיט א כהן. בסדר מ'קען פארשטיין די הלכה? א חלל, א חלל מיינט א פסול'ע כהן, א פסול'ע כהן וואס האט חתונה, וואס האט א טאכטער, זיין טאכטער טאר נישט חתונה מיט א כהן. בסדר? זייער גוט. א ספק חלל, טאר זיין טאכטער נישט חתונה מיט א כהן מספק. זייער פשוט. יא, ספיקא דאורייתא. דאס איז גארנישט, מ'קען נישט. פיין. יעצט, דאס, דער ספק חלל, קען מען חתונה מיט זיין ווייב אדער נישט? זאגט רב חסדא זיכער נישט, פארוואס? ווייל די גרעסטע מיקל אין דער ברייתא פריער זאגט רבי שמעון גמליאל כל שאתה נושא בתו אתה נושא אלמנתו, דא ביסטו נישט נושא בתו ווייל זיין בתו איז א ספק חללה, קענסט נישט חתונה מיט זיין ווייב. זיין ווייב איז א נארמאלע פרוי, זיין ווייב איז א בת ישראל, אבער זיין ווייב איז געווארן גע'פסל'ט מספק פון אים. אבער זיין ווייב איז פסול, דאס איז זיין point, זיין point איז אז היות די גרעסטע קולא דא איז אנצוקוקן נאר די טאכטער, און פסל'ען די ווייב based אויף די פסול פון די טאכטער, היות דא איז די טאכטער זיכער פסול אפילו די טאטע איז א ספק, איז די איז די טאכטער פסול פונקט אזוי מספק ווי אים, איז די ווייב אויך פסול מספק, פארוואס דארף ער עס זאגן? לאפוקי א אנדערע שיטה, לאמיר זען, אמר רב חסדא הכל מודים באלמנות איתות שפסולות לכהונה, מאן מיקל בהני תנאי, ווער איז די גרעסטע מיקל רבי שמעון גמליאל, וויל קאמר כל שאתה נושא בתו אתה נושא אלמנתו, כל שאי אתה נושא בתו אי אתה נושא אלמנתו, אויב דו קענסט נישט חתונה מיט די טאכטער קענסט נישט חתונה מיט די ווייב. איז למעוטי מאי, מיט אלמנות איתות שפסולות לכהונה. עס קומען דא זאגן אז אלמנות איז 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 דער רבי שמעון גמליאל וואס בעצם קומט מיקל צו זיין, איז וואס קומט ער דא אסר'ן? ער קומט אסר'ן א א א ספק א ספק חללה. פיין. יעצט זאג מיר לאפוקי לאפוקי פארוואס? לאפוקי מדהני תנאי דתנן. העיד רבי יהושע העיד רבי יהושע ורבי יהודה בן בתירא אלמנות איתות שכשרה לכהונה. מאי טעמא אויף ספק ספיקא ספק ספיקא דקולא. זי זאגט איז אז אז אינטערסאנט עס צו רופן א ספק ספיקא, ס'איז בעצם נישט קיין ספק ספיקא, אבער ס'איז נאך א step ווייטער פון א ספק. זי זאגט עס איז דא א שיטה וואס האלט אז אזא case איז מותר חתונה צו האבן מיט א כהן, פארוואס? ווייל די גאנצע טאטע איז דאך נאר אסור דא מספק. וואס איז די מעשה? די טאטע איז א ספק בן גרושה, לאמיר זאגן, יא? די טאטע איז, לאמיר צוריק גיין צו אנהייב פון די מעשה, וואס איז דא געשען? ס'איז דא א איד וואס ער איז א ספק חלל, דהיינו ער איז נישט זיכער א פסול'ער כהן, ס'איז א ספק צו ער איז א פסול'ער כהן אדער נישט. ווען ער איז א זיכערע פסול'ער כהן, איז נישט קיין שאלה, ער איז פסול, פסל'ט ער די ווייב, ווייל די קינד, א יעדער איז פסול אין די גאנצע משפחה, פסול פאר כהונה, יא, ס'קען חתונה מיט ישראלים געזונטהייט. יעצט, דא רעדט מען אז דער פסול, דער ספק פסול, האט חתונה מיט א פרוי געהאט א baby, א טאכטער. יעצט, בעצם איז דא איין שיטה וואס זאגט אז ער איז א ספק, די טאטע. נו, די טאטע איז, וועגן דעם גיי איך פסל'ן זיין טאכטער וועגן די טאטע איז געווען א ספק. איך פסל נישט די טאכטער. און אבער אונז זאגן מיר דא, אבער רב חסדא קומט לאפוקי דעם, רב חסדא זאגט ניין, אז בעצם אונז, ניין I'm sorry, נישט די טאכטער, ער רעדט פון די אלמנה, ער זאגט די אלמנה, I'm sorry, די טאכטער וועט זיין א ספק פונקט אזוי ווי די טאטע, דאס איז נישט קיין שאלה, די טאכטער איז א ספק, יא, לאמיר פארשטיין, א חלל, וואס איז א חלל? וואס איז א חלל? חלל איז, די תורה זאגט טאר נישט חתונה מיט א גרושה, יא חתונה מיט א גרושה, די קינדער חלל. זייער גוט. אז צוויי פרויען האבן געגעבן birth אין א הויז צוזאמען האט זיך אויסגעמישט און דאס כ'ווייס נישט אדער ס'איז געווען די גט לאמיר זאגן די גט איז געווען א פ ס'איז א ספק אויב די גט איז געווען א כשר'ע גט און meanwhile איז ער געשטארבן יא meaning די פרוי האט געהאט א first marriage און איר מאן האט איר געגעבן א גט וואס איז געווען א גט מספק ער האט געגעבן א גט וואס איז ספק כשר ספק פסול און נאכדעם איז ער געשטארבן איז די פרוי ספק גרושה ספק אלמנה און יעצט די פרוי האט חתונה געהאט מיט א כהן און זיי האבן געהאט א קינד איז די קינד איז א ספק חלל. איז דער קינד געגאנגען חתונה געהאט. יא. איז דער קינד געגאנגען חתונה געהאט, יעדער האלט מיט די מעשה, דער קינד איז געגאנגען חתונה געהאט, איז די שאלה דא איז אזוי, זיין טאכטער איז לכולי עלמא אסור לבוא בקהל ווייל ס'איז א ספק חלל, אויף אזוי ווייט ווי איר טאטע איז א ספק חלל איז זי א ספק חללה, די שאלה נאר דא איז צו מ'גייט פסל'ען די פרוי דא, די פרוי בעצם איז א נארמאלע ישראלית, יעצט פארוואס וואס איז איר גרויסע פראבלעם? זי איז נישט קיין פראבלעם, איר מאן איז א פראבלעם און איר טאכטער איז א פראבלעם. זי? again, די שאלה איז פארוואס גייט מען איר פסל'ען? איז די חידוש דא איז, איז איז טאקע דא א שיטה וואס האלט אז זי איז כשר ווייל מען רופט איר א ספק ספיקא. זי איז א step ווייטער, זי איז נישט דא די פסול, איר מאן איז א ספק פסול. ממילא קען זי גיין חתונה. מה שאין כן לויט רבי שמעון גמליאל וואס זאגט אז אז ס'ווענדט זיך, די כשרות פון א פרוי ווענדט זיך אין די כשרות פון איר טאכטער, וואס נארמאל איז דאס א גרויסע קולא, ווייל איך גיי זאגן אז אפילו איר זון איז פסול אפילו אויך ער קען זיך חתונה מיט א מיט א כהן, אבער נארמאל איז עס א קולא דא וועט עס זיין א חילוק, ווייל היות זיין טאכטער איז א ספק חללה קען זי נישט חתונה מיט א כהן. Got it? זייער גוט. יעצט לאמיר גיין ווייטער. So what's what's the what's the terminology for her? זי איז אלמנת עיסה, אזוי האט מען איר גערופן, אלמנת עיסה, די צומישטע אלמנה. יעצט איז געשטאנען אין די משנה ודאן בוודאן מותר, אז אונז האבן געהאט א שיטה וואס זאגט, רב אלעזר, אין אונזער משנה איז געשטאנען אזוי, די לעצטע משנה איז געשטאנען, אז כל האסורים לבוא בקהל מותרין לבוא זה בזה, יעדער איינער וואס איז אסור לבוא בקהל איז מותר לבוא זה בזה, דהיינו א ממזר, א ספק ממזר, די אלעס אלע פסולים און ספק פסולים אין די category זענען מותר לבוא זה בזה, און ר' לעזער אדער ר' אלעזר זאגט אז ס'ווענדט זיך, ניין, וודאי פסול, דהיינו א וודאי ממזר מיט א וודאי נתין קענען חתונה האבן איינער מיטן צווייטן, אבער א ספק ממזר, ספק ממזר איז א פראבלעם, ספק ממזר טאר נישט חתונה מיט א ממזר, אויף די אויף די הלכה גייען מיר יעצט רעדן, די שאלה דא איז לאמיר focus ן אויב א שתוקי, וואס א שתוקי איז א ספק ממזר, מעג חתונה האבן מיט א ממזר אדער נישט, מיט א וודאי ממזר אדער נישט, מעג א ספק ממזר חתונה האבן מיט א וודאי ממזר? אמר רב יהודה אמר רב הלכה כר' אלעזר אז נישט, יא, אז א ספק ממזר קען נישט חתונה האבן מיט א וודאי ממזר. כי אמריתה קמיה דשמואל, ווען איך האב געזאגט די הלכה פאר שמואל, רב יהודה האט געלערנט סיי ביי רב און סיי ביי שמואל, ווען איך געזאגט די הלכה פאר שמואל פון רב אז די הלכה איז אז א ספק טאר נישט חתונה מיט א וודאי, יא ספק ממזר טאר נישט חתונה מיט א וודאי ממזר, אמר לי הלל שונה, הלל זאגט, איז די משנה, די משנה פון עשרה יוחסין איז מייחס צו הלל, הלל שונה, אז עשרה יוחסין אדם מבבל וכולם און אלע פסולים מותרים לבוא זה בזה, ואת אמרת הלכה כרבי אליעזר. הלל זאגט אז שתוק, אז גירי, חרורי, ממזרי, נתיני, שתוקי, אסופי, מותרים לבוא זה בזה. און דו קומסט מיר ברענגען עפעס א הלכה פון רבי אליעזר, אזוי אזוי אזוי. אונז האבן דאך א אלטע, א אור אלטע משנה, וואס זאגט אונז אז ס'איז מותר, און דו קומסט אונז זאגן אז ס'איז אסור? פיין, איז דא דא א מחלוקת רב און שמואל, יא? לאמיר focus ן. רב יהודה איז געווען די middle man דא. רב יהודה האט געברענגט א הלכה פון רב, אז הלכה ווי רבי אליעזר, אז אז ספק איז אסור מיט א וודאי, ער האט עס געברענגט פאר שמואל און שמואל האט זיך געדינגען. רב האלט ספק איז אסור מיט א וודאי, שמואל האלט ספק איז מותר מיט א וודאי. ורמי דרב אדרב ורמי דשמואל אדשמואל. איתמר. ארוסה שעיברה. א ארוסה וואס איז געווארן מעוברת. יעצט די ארוסה זאגט נישט גארנישט. יא? איז די שאלה דא איז ווער איז דער קינד? ווער איז דער טאטע? איז דער איז דער קינד א ממזר? ווייל די ארוסה איז א אשת איש, אבער זי וואוינט נישט מיט איר מאן. און די ארוסה זאגט נישט ווי ווי דער קינד קומט פון, איז דער קינד א שתוקי? איז יעצט וואס איז די מעשה מיט די קינד? רב אמר הולד ממזר, די קינד קען חתונה מיט א ממזר געזונטערהייט ווייל ער איז א ממזר, שמואל אמר הולד שתוקי, און לכאורה מיינט ער צו זאגן אז ער קען נישט חתונה מיט א ממזר. קומט דאך אויס פונקט פארקערט ווי אונז האבן יעצט געזאגט. אונז האבן יעצט געזאגט אז רב האלט ווי ר' לעזער אז וואס? אז א ספק ממזר מעג נישט חתונה מיט א ממזר. יא? וואס איז די סתירה פון רב אדער רב און שמואל אדער שמואל? רב, און ס'איז דא מחלוקת, לאמיר עס רופן א מחלוקת פון הלל הזקן מיט רב אלעזר. וואס איז די מחלוקת? צו א ספק מעג חתונה מיט א וודאי. די קינד דא פון די ארוסה איז א ספק, ס'קען זיין אז די קינד קומט פון די טאטע. ארוסה שעיברה, יא, ס'קען זיין ס'קומט פון די טאטע. ס'איז נישט זיכער אז נישט. און ממילא איז דא דא א ספק. וואס זאגט רב? הולד ממזר. א וודאי ממזר, ער קען חתונה מיט א ממזר. איז דאך פארקערט ווי רב האט געזאגט פריער, רב האט דאך יעצט געזאגט הלכה כרבי אלעזר אז. אז ודאים מספיקן זענען אסור, דאס איז א ספיקן, דאס איז זיכער נישט קיין שאלה, ס'איז א ספיקן. און אפילו הכי זאגט רב אז מ'מעג יא חתונה מיט א ממזר. און שמואל וואס שמואל זאגט פריער, הלכה איז ווי הלל הזקן וואס זאגט אז שתוקי איז מותר חתונה מיט א ממזר, זאגט דא אז הולד שתוקי, לכאורה קומט ער לאפוקי פון רב אז מ'טאר נישט, לכאורה א סתירה פון רב און רב לשמואל לשמואל. רב אמר הולד ממזר שמואל אמר הולד שתוקי, רב אמר הולד ממזר מותר בממזרת, שמואל אמר הולד שתוקי אסור בממזרת, קומט דאך אויס ממש א סתירה, איז די גמרא איפוך. רב אמר הולד שתוקי ושמואל אמר הולד ממזר, פערפעקט. איז דריי ארום די נעמען, שטימט אלעס. רב זאגט הולד שתוקי ווייל ער האלט ווי רבי אליעזר וואס זאגט אז ודאים מספיקן זענען אסור און ממילא וועט זיין אסור, און שמואל זאגט no problem דער קינד גייט חתונה מיט א ממזר געזונטערהייט ווייל דער קינד איז א שתוקי און א ספק ממזר איז לויט שמואל מותר חתונה צו האבן מיט א ממזרת. זאג מיר אויב אזוי תרתי למה לי. ממה נפשך אויב דו האסט ארומגעדרייט די נעמען אז ביידע ברייתות זאגן די זעלבע זאך, האסטו גארנישט, האסטו צוויי ברייתות וואס זאגן די זעלבע זאך. וואס דארפסטו האבן צוויי, וואס דארפסטו האבן צוויי ברייתות וואס זאגן די זעלבע זאך? יא? וואס דארפסטו זאגן צוויי ברייתות? האסט צוויי מאל רב און שמואל, און וואס זאגט רב און שמואל? וואס זאגט רב און שמואל? יא, רב זאגט ביידע מאל אז די ולד איז אסור, לויט די נייע מהלך, אסור חתונה צו האבן מיט א ממזר, און שמואל זאגט ביידע מאל אז ער קען יא חתונה מיט א ממזר. נו, וואס דארפסטו זאגן די זעלבע זאך צוויי מאל? זאגט די גמרא איז דא א חידוש. צריכא, פארוואס דארף מען זיי ביידע האבן? אי איתמר בהא, אויב ס'וואלט נאר געשטאנען דא עשרה יוחסין וואלט איך געזאגט בהא קאמר רב משום דרוב כשרים אצלה, דא רעדט מען פון א פנויה, דא רעדט מען א פנויה האט געהאט א baby, וואס איז די מעשה פון די שתוקי אין אונזער משנה? א פנויה האט געהאט א baby, איז די פנויה, מען פרעגט ווער די טאטע איז, זי זאגט נישט ווער די טאטע איז, יא? די פנויה האט געהאט א baby, און איז יעצט א שאלה איז אזוי, ס'קען זיין די קינד איז א כשר, ס'קען זיין די קינד איז א פסול, איך ווייס נישט. שתוקי, זי רעדט נישט, איך ווייס נישט. און ממילא איז דא אויף אזא אופן זאגט רב, די קינד קען נישט חתונה מיט א ממזר. What are the chances די קינד איז א ממזר? זייער זייער שמאל. פשוט איז די קינד א כשר'ע קינד. און ממילא וועגן דעם קען די קינד נישט חתונה מיט א ממזר. דארט ביי ארוסה איז זי ninety nine point nine, אויב דו גייסט רעכענען זיכער numbers wise, איז ninety nine point nine percent די קינד א ממזר, ווייל עס איז נאר דא איין מענטש אין די וועלט וואס די קינד איז נישט קיין ממזר און דאס איז די טאטע, דאס איז די ארוס. meaning ס'דא דא צוויי cases, אונזער case דא local רעדט מען פון א פנויה וואס האט געהאט א קינד און זי זאגט נישט ווער די טאטע איז, סאו ס'קען זיין ס'איז א ממזר, ס'קען זיין ס'איז א קרוב, ס'קען זיין ס'איז א פסול, ס'קען זיין אפאר זאכן, ס'קען זיין ס'איז א ממזר ווייל זי איז געווען א ממזר, ס'קען זיין כל מיני מענטשן. chances are אבער ס'איז א כשר, סתם א מענטש אין די גאס איז א כשר. יא, יעצט, אבער די ברייתא דארט וואס מ די די וואס מ די די גמרא דארט אין כתובות רעדט פון ארוסה שעיברה, זי איז א ארוסה, זי איז א אשת איש, איז די איינציגסטע וועג ס'איז די קינד איז מותר איז אויב ס'קומט פון די ארוס, ואויב נישט די קינד א ממזר. און וועגן דעם דארף שטיין ביידע פון די הלכות, ווייל אויב ס'וואלט נאר געשטאנען דא וואלט איך געזאגט אז דא זאגט דער רב אז אז דער קינד טאר נישט חתונה מיט א ממזר ווייל פשוט דער קינד איז נישט קיין ממזר. אין הכי נמי זענען ביידע ספיקות אבער דא איז א ספק פון די point one percent און דארט איז א ספק פון די ninety nine percent. יא דארט איז די קינד לכאורה א ממזר. יא חוץ אויב ס'איז געווען מיט די ארוס. פשוט די קינד א ממזר וועגן דעם איז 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 וועגן דעם דארף דארט שטיין אויכעט אז די קינד טאר נישט חתונה מיט א ממזר. אויב ס'וואלט נאר געשטאנען דא וואלט איך געזאגט דא זאגט דער רב טאר נישט חתונה מיט א ממזר ווייל ס'איז קנאפע ספק. וואס? יא, עס קען זיין אז עס איז געווען א קרוב, עס קען זיין אז עס איז געווען א ממזר אויך, עס קען זיין עס איז געווען א נתין, עס קען זיין עס איז געווען כל מיני פסולים. איז יעצט זאגט ער אזוי, אויב עס וואלט נאר געשטאנען דא, וואלט איך געזאגט דא זאגט רב אז מען טאר נישט חתונה מיט א ממזר, פארוואס? ווייל דא איז די איז די ספק נישט אזוי גרויס, ווייל פשטות איז א כשר'ע קינד און וועגן דעם אז מיט א ממזר טאר מען נישט, מה שאין כן דארט וואס chances are די קינד איז א ממזר, אפשר דארט זאל מען יא קענען חתונה מיט א ממזר. פיין. און אויב עס שטייט נאר דארט, זאגט די גמרא וואלט דער רב געזאגט דארט איז דא א legitimate מענטש וואס מען קען תולה זיין, okay מסתם איז עס פון אים. זי איז דאך סוף כל סוף א חתונה געהאטע פרוי. איז ממילא אויב זי האט א קינד זאג איך okay מסתם איז די קינד א כשר'ע קינד ווייל מסתם קומט ער פון איר מאן. אבער דא אלע chances זענען אלע options זענען on the table און ממילא דא איז מער א ממזר. וועגן דעם דארף שטיין ביי ביידע פלעצער. סיי די פלאץ ווי numbers wise איז מסתבר צו זאגן אז די קינד אז די קינד איז יא א ממזר דארף איך דיר זאגן א חידוש אז אפילו יענע קינד טאר אויך נישט חתונה מיט א ממזר. אפילו ווי ווי איז נאר מותר פאר איין מענטש און numbers wise איז מסתבר די קינד איז א ממזר אפילו אויך זאג איך אז די קינד טאר נישט חתונה מיט א ממזר ווייל ס'איז א ספק און אפילו אין א אופן ווי ווי זי האט נישט ווי תולה צו זיין. אויף א מותר'ע אופן, meaning ס'איז לכאורה נישט מותר, ווייל ס'איז any מענטש אין די גאס, וואס דעמאלטס קען איך זאגן אז ס'וואלט געווען א ממזר אויכעט, קא משמע לן רב זאגט אויף ביידע אופנים אז דער קינד טאר נישט חתונה האבן מיט א ממזרת, ווייל דער קינד איז סוף כל סוף איז א ספק. יא, לאמיר זען די צריכות אינעווייניג. זאגט די גמרא, תרתי למה לי, וואס דארף איך האבן צוויי מאל די מחלוקת רב און שמואל? צריכא. זאגט די גמרא, דאי איתמר בהא אויב שטייט נאר ביי אונז בהא קאמר רב, וואס אמר רב? אז זי טאר נישט חתונה האבן, אז די קינד טאר נישט חתונה האבן מיט א ממזר, משום דרוב כשרים אצלה, ווייל רוב מענטשן זענען כשר פאר די מאמע ממילא קען זיין די קינד איז כשר וועגן דעם טאר די קינד נישט חתונה האבן מיט א ממזר, אבל התם דרוב פסולים אצלה וזו איז א אשת איש, אימא מודה ליה לשמואל אז דארט מעג די ספק יא חתונה האבן מיט א ממזר, ואי איתמר בהכא אויב ס'זאל נאר געשטאנען דארט וואלט איך געזאגט דארט בהא קאמר רב משום דאיכא למיתלא בארס ווייל דארט האב איך א כשר'ע אופן ווי עס תולה צו זיין אין די ארס און וועגן דעם טאר די קינד נישט חתונה האבן מיט א ממזר ווייל די קינד לכאורה איז נישט קיין ממזר ווייל ס'קומט פון די ארס אבל בהא וואס מ'קען נישט תולה זיין אין גארנישט אימא מודה ליה לשמואל אז די קינד וואלט יא געקענט חתונה האבן מיט א ממזר צריכא. פיין. דאס איז לויט די ערשטע מהלך ואיבעית אימא לעולם לא תיפוך. דריי נישט איבער, דו האסט געהאט א ספק רב און רב שמואל אדער שמואל, אויב א ספק איז מיט אויב אז וואס אונז האמיר געזען אז א ספק איז, אונז האמיר געזען אין אונזער משנה א מחלוקת רב און שמואל וואס ווי מען פסק'נט צו ספיקן בוודאין איז מותר אדער ספיקן בוודאין איז אסור, און נאכדעם האבן זיי געהאט א ברייתא אז ארוסה וואס פון דארט איז ארויסגעקומען אשתוקי איז א מחלוקת רב און שמואל, אז רב זאגט אז ס'איז רב זאגט, רב זאגט, רב זאגט אז ס'איז אסור, און שמואל זאגט אז ס'איז אשתוקי. איז די ערשטע עצה געווען אויסצודרייען די נעמען, די צווייטע עצה איז ניין לא לא תיפוך. מאי ממזר דקאמר רב, וואס זאגט רב אז די קינד איז א ממזר? לאו מותר בממזרת, נישט פשט אז ער קען חתונה האבן מיט א ממזרת, ניין ווייל רב האלט אז ספיקן בוודאן איז אסור, און דא איז א ספיקן בוודאן, אלא דאסור בבת ישראל. מיט א בת ישראל טאר ער נישט חתונה האבן, ער טאר נישט חתונה האבן מיט א בת ישראל, דאס מיינט א ממזר, ממזר מיינט אז ער איז א ספק גענוג אז ער קען נישט חתונה האבן מיט א בת ישראל, אבער מיט א ממזר קען ער אויך נישט חתונה האבן. מיט וועם קען ער יא חתונה האבן? לכאורה מיט א גר, א גיורת, יא, קען חתונה האבן מיט א גיורת, אבער סתם סתם אזוי מיט איינעם אנדערש קען ער נישט חתונה האבן, פארוואס? ווייל ס'איז א ספק, אין הכי נמי. ער קען נישט חתונה מיט א ממזר, ווייל רב האלט אז א ספק איז אסור, אבער ווייטער מיט א בת ישראל קען ער אויך נישט, ווייל א ספק איז אסור אויף בת ישראל אויך. שטימט. ושמואל אמר, ומאי ממזר דקאמר רב בת ישראל, ושמואל אמר הולד שתוקי דאסור בבת ישראל. איז אויב אזוי אויך איינער דרב. איז אויב שמואל זאגט אויכעט אז עס איז אסור מיט א בת ישראל, איז אויב אזוי וואס איז די נפקא מינה, אלא מאי אשתוקי, שמשתקין אותו בדין כהונה. אז אז לויט שמואל מיינט עס אז דער קינד קען נישט חתונה האבן מיט א כהן, בעצם די קינד איז לויט שמואל די קינד איז מותר, אינטערעסאנט, לויט שמואל, הא? יא, ניין נאכאמאל, לויט שמואל זי קען חתונה מיט א, וואס? לויט שמואל איז זי מותר, די שאלה איז פארוואס איז זי מותר אבער. לויט שמואל פארוואס איז זי מותר? וואס רעדט מען דארט ווייל מ'איז תולה אין די ארס? פארוואס איז שמואל לויט שמואל מותר? ניין, נישט מותר חתונה צו מיט א ממזר. איי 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 אה! אה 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 זייער גוט. אויב די טאטע איז א כהן, אויב די ארוס איז א כהן, נישט די טאטע, די ארוס איז א כהן, ניין פארקערט, פארקערט, אז איך זאג בעצם אז עס איז נישט מזרח איז נאך די טאטע, און ממילא איז א ספק ממזר, מען קען חתונה מיט א ממזר. די ווארט איז, לויט שמואל, אז ספיקן בוודאן איז לויט שמואל ספיקן בוודאן איז מעג חתונה מיט א ממזר, א ספק מעג חתונה מיט א ממזר, קען דער קינד חתונה מיט א ממזר געזונטהייט, איי פארוואס רופסטו אים אשתוקי, זאגט ער ניין ווייל אויב די ארוס איז א כהן, פארלאזט מיך א מינוט, ארוסה דא, ארוסה וואס איז געווען א ארוסה צו א כהן, די ארוסה איז געווען ארוסה צו א כהן, און זי האט יעצט געהאט א קינד, און זי זאגט נישט ווי די קינד קומט פון. און וואס איז וואס איז די הלכה דא מיט די קינד? איז א מחלוקת רב און שמואל. רב זאגט אז ס'איז א ממזר, שמואל זאגט ס'איז אשתוקי. דאס איז א גרויסע פראבלעם, ווייל די די אויבן אויף די וועג ווי מ'קוקט עס אן, איז פארקערט ווי מ'האט געזען פריער גע'פסק'נט אין די משנה. ממילא די ערשטע עצה איז צו טוישן די נעמען, די צווייטע עצה איז ניין, רב מיינט נישט זאגן ממזר, רב מיינט צו זאגן אז ער טאר נישט חתונה מיט א בת ישראל. שמואל זאגט שתוקי מיינט נישט אז ס'איז א שתוקי און ער מעג חתונה מיט און און וואס מיינט שמואל זאגן ווען ער איז א שתוקי? ס'מיינט זאגן אז אויב דער ארוס איז א כהן זאג איך נישט אז דער קינד איז א כהן. דהיינו איך treat דער קינד ווי א ממזר. א ממזר ודאי. יא זיין טאטע איז א כהן. יא זיין טאטע meaning די די ארוסה'ס מאן איז א כהן אפילו הכי איז ער נישט קיין כהן. ווייל איך ווייס נישט. דאס מיינט א שתוקי שמשתקין אותו מדין כהונה. יא אז בעצם איז א ממזר. און דארט שמואל קען איך חתונה מיט א ממזר געזונטהייט. פיין. ווי האלט מען דא? גמרא פשיטא, השתא מדין ישראל משתקין אותו מדין כהונה מיבעיא. יא. מען מאכט אים אויס, דאס דאס האסטו געפרעגט. אז מען מאכט אים א שתוקי מדין מדין ישראל אז ער קען נישט חתונה מיט א ישראל איז איז ער קען איז דארפסטו מיך זאגן אז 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 ער איז פסול פון כהונה. אלא מאי שתוקי שמשתקין אותו מנכסי אביו. אה. אז ווען ער קומט ירש'ענען די ארוס, איז זאגט מען אים, רבי לעבן, איז נישט דיין טאטע, זיי געוואונטשן, דו באקומסט נישט קיין חלק פון די ירושה. גמרא פשיטא, מי דינא ווי מנו, מען ווייסט דאך נישט ווער דער טאטע איז. לא צריכא דתפיס, ער האט געכאפט פון די ירושה, און ער זאגט א ספק בין איך דיך, זאגט מען אים, ספק אין קאפ אריין, נישט קיין גארנישט, און גיב צוריק די געלט. ואיבעית אימא, מאי שתוקי, וואס מיינט שתוקי? שתוקי מיינט בדוקי, שבודקין את אמו ואומרת לכשר נבעלתי, איז דעמאלס נאמנת. אזוי ווי מען האט געזאגט פשט אין די משנה. דאס מיינט שמואל צו זאגן. שמואל זאגט אז אין אזא case איז זי אויבן אויף לכאורה די קינד וועט זיין פסול, אבער אויב מען קוקט עס נאך און זי זאגט אז זי האט חתונה מיט א כשר, כשר'ט מען די קינד. כמאן כרבי גמליאל. די גמרא אמר שמואל חדא זימנא. וואס דארף מען זאגן צוויי מאל אפילו דאס אז די הלכה ווי רבי גמליאל אז מען פרעגט די מאמע אויב די קינד איז כשר און די מאמע זאגט די קינד איז כשר האט די דין איז איז די קינד ווערט כשר איז די דין האט מען שוין געזאגט בשם שמואל דתנן היתה מעוברת א פרוי געווען מעוברת ואמרו לה מה טיבה של עובר זה וואס איז די מעשה פון די עובר איז מאיש פלוני וכהן היא זי זאגט אז מאיש פלוני וכהן רבי גמליאל ורבי אליעזר אומרים נאמנת רבי יהושע אומר אינה נאמנת אז זי איז נישט נאמן ואמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבי גמליאל אז זי איז יא נאמן צו כשר'ן איר קינד אויב זי זאגט יא, די גאנצע פראבלעם איז אז זי רעדט נישט, אויב זי רעדט יא, איז איר קינד כשר, און וועגן דעם זאגט דא שמואל שתוקי אז ס'איז נאר, די קינד איז נאר כשר ווייל עס איז א שתוקי, אבער אויב איז בדוקי, אויב מ'קוקט עס נאך, וועט די קינד זיין כשר, איז די גמרא פרעגט, פרעגט די גמרא וואס דארף שמואל זאגן די הלכה צוויי מאל, צריכא, דאי התם הוה אמינא התם רוב כשרים אצלה, אבל הכא דרוב פסולים אצלה, אימא לא צריכא. ווען ס'שטייט ווען נאר ביי אונזער משנה דא אין עשרה יוחסין וואס די פרוי איז א פנויה, וואס דעמאלטס קען איך זאגן אז זי איז נאמן, פארוואס? שיינט צו זיין די קינדער כשר טאקע, ממילא וואס גייט מיך אן? ס'איז א שוואכע, ס'איז די זעלבע זאך ווי מיר האבן געשמועסט פריער, ס'איז א שוואכע ספק. מה שאין כן ביי ארוסה, וואס דעמאלטס ס'איז נאר איין מענטש וואס זי קען כשר'ן איר קינד, אויב זי זאגט ס'קומט פון יענע specific מענטש, וואלט איך געוואלט מיינען אז אזא נאמנות געב איך איר נישט, קא משמע לן שמואל זאגט די הלכה צוויי מאל אז יא. מ'מוז אנהייבן די גמרא פשוט ווייל אויב נישט גייט מארגן בלייבן צופיל, איז לאמיר גיין. איז ביז יעצט האט מען געהאנדלט די הלכה פון א ספק ממזר, א ספק ממזר האט מען געזען א מחלוקת רב און שמואל אויב א ספק ממזר קען חתונה מיט א ממזר אדער נישט, רב זאגט אז נישט, שמואל זאגט אז יא, און האבן מיר געהאט א גאנצע צוויי דריי פיר פינף מהלכים וויאזוי מען פארענטפערט די סתירה צווישן די מעשה פון ארוסה שעיברה וואס דארט לכאורה זעט אויס פארקערט ווי וואס זיי זאגן אין די משנה, און האבן געהאט כל מיני מהלכים, יעצט לאמיר גיין ווייטער, תניא. וכן אמר רבי אלעזר, כותי לא ישא כותית. א כותי זאל נישט חתונה מיט א כותית. וואס איז א כותי האבן מיר שוין געשמועסט, כותים זענען מענטשן וואס האבן געוואוינט, סנחריב האט זיי געברענגט פון, האט געמאכט א transported די society, transplanted גוים אין ארץ ישראל, און למעשה זיי זענען געווארן גרים. די שאלה איז צו זענען אידן, זענען גוים, זענען גרים, דאס גייט זיין אונזער שאלה דא. איז כותי לא ישא כותית. מאי טעמא? איז א כותי טאר נישט חתונה מיט א כותית. מאי טעמא? פארוואס נישט? אמר רב יוסף הוציאוהו כגר לאחר עשרה דורות. די הלכה איז דתניא, אונז האבן געלערנט די הלכה אז א גר קען חתונה מיט א ממזר, אבער א גר נאך צען דורות טאר שוין נישט חתונה מיט א ממזר, פארוואס נישט? ווייל א גר נאך צען דורות ווייסט שוין קיינער נישט ער איז א גר, און ממילא יעדער זעט א איד האט חתונה מיט א ממזר נישט טויגן, איז בעצם אפילו לאמיר זאגן מעיקר הדין וואלט ער יא געקענט חתונה מיט א ממזר, אבער היות עס זעט נישט אויס גוט איז איז נישט גוט, און ממילא דא אויכעט, די כותים דרייען זיך ארום ווי נארמאלע אידן, און ממילא איז קען ער נישט חתונה מיט א כותית, ווייל מאכט אייס האט חתונה מיט א כותית, ס'קען זיין אז דער כותי זעט אויס ווי א נארמאלער מענטש, די פרוי ווייסט יעדער איינער זי איז א כותית, א חצי ספק גויטע, און ממילא. איז אזוי ווי א גר עשרה לאחר עשרה דורות מעג, נאר די מראית עין טאר מען נישט, אזוי דא אויך די כותי טאר נישט חתונה מיט א כותית, ווייל ביי יעדע כותי און כותית שידוך איז דא א מראית עין פראבלעם. לאמיר זען. מכמה איז פארוואס גר דתניא גר עד עשרה דורות מותר בממזרת מכאן ואילך אסור בממזרת. נאך צען דורות קען ער שוין נישט חתונה מיט א ממזרת. ויש אומרים. עד שישתכח שם עובד כוכבים ממנו ביז די עולם פארגעסט אז ער שטאמט פון גוים. אמר ליה אביי, און וועגן דעם איז א כותי טאר נישט חתונה מיט א כותית. אמר ליה אביי מי דמי, התם גר ישן וממזרת חדשה. איז אמרי בר ישראל הוא דקא נשי ממזרת. דארט איז דא א אלטע גר פון 300 יאר צוריק איז געווען די לעצטע גוי, און די ממזרת איז א פרישע ממזרת זייער דאווען, און ממילא וועט מען זאגן אה, קוק א איד האט חתונה מיט א ממזרת. אבער דא הכא אידי ואידי כהדדי נינהו, זענען ביידע כותים. אדער קוק איך אן א כותי ווי א איד אדער קוק איך אן א כותי ווי א גוי, עס איז נישט case by case basis, און ממילא אויב ער איז א כותי איז זי א כותית איז לחיים טוב מיט שלום, אויב זיי מותר חתונה צו האבן איינער צו מעיקר הדין נישטא קיין חשש מראית עין. הגיש רבי דימא אמר רבי אלעזר, אמר רבי אלעזר סבר כרבי ישמעאל, רבי אלעזר האלט ווי רבי ישמעאל, ורבי ישמעאל סבר כרבי עקיבא און רבי ישמעאל האלט ווי רבי עקיבא, וואס מיינט דאס? און וועגן דעם וועסטו פארשטיין פארוואס עס איז אסור, פארוואס? זאגט ער אזוי, רבי אלעזר סבר כרבי ישמעאל דאמר כותים גרי אריות הן. ס'דא מחלוקת אויב כותים זענען, ס'שטייט אין די פסוק אין מלכים, נישט אריין יעצט באריכות, אבער ס'שטייט אין די פסוק אין מלכים אז די כותים זענען געווארן גרים. יעצט די שאלה איז צו זענען געווען legit גרים, אדער זענען געווארן גרים נאר ווייל זיי האבן מורא געהאט פון די לייבן וואס האבן זיי אויפגעגעסן. יעצט די מחלוקת איז, די מחלוקת הייבט זיך אן פון אנהייב תקופת תנאים ביז סוף תקופת אמוראים איז דא די מחלוקת, ס'גייט קיינמאל נישט אוועק. ס'איז אייביג דא שיטות וואס האלטן זענען האבן א דין פון א גר אריות און אייביג די גר אמת, און if you meet them וועסטו פארשטיין פארוואס. עס איז מורא'דיג אינטערעסאנט, זענען מ'וועט גיין נאך די מלחמה, מ'וועט גיין קיין שומרון, מ'וועט גיין אויף הר גריזים, און דארט וואוינט א ריזיגע קהילה פון כותים, דארט געווען אפאר מאל, געטראפן מיט די כהנים, געשמועסט, פון ברכת כהנים פון זיי, און מ'קען גיין זען זייער זייער קרבן פסח דארט זיי מאכן, ס'איז אינטערעסאנט. על כל פנים, יא זיי האבן זיך א ספר תורה וואס זיי זאגן איז 3000 יאר אלט, ס'איז בערך 1500 יאר אלט, אבער איז יעצט די זאך איז אזוי. ס'איז נאך אלץ די עלטסטע ספר תורה אין די וועלט לכאורה. על כל פנים, ס'איז אנדערע כתב, ס'איז כתב עברי. יא יא, וואס די זיי זענען כתב עברי. איז על כל פנים, איז איז די שאלה ווי אזוי מ'קוקט זיי, מ'קוקט זיי ווי אידן אדער גוים. איז רבי ישמעאל האלט זענען גוים. נישט נאר זענען גוים, אויף אזוי ווייט ווי ס'איז דא דארט א איד, האלט רבי, זאגט ער האלט ער אויך ווי רבי עקיבא זענען ממזרים. יא? סבר לה כרבי ישמעאל סבר כרבי עקיבא, סבר כרבי ישמעאל דאמר כותים גרי אריות הן, ורבי ישמעאל סבר כרבי עקיבא דאמר עובד כוכבים ועבד הבא בת ישראל הולד ממזר. און ממילא, און ממילא, איז פארוואס טאר א כותי נישט חתונה מיט א כותית? און ס'קען זיין איינער פון זיי איז א איד, א איד גראדע אין parentheses א ממזר, און די אנדערע איז א גוי. ווייל ס'איז דא דארט אידן אריינגעמישט. די שאלה נאר איז, איז ממילא יעדער כותי איז א ספק איד ספק גוי, און די אנ און א ספק ממזר גראדע, אויף אזוי ווייט ווי ער איז א איד איז ער א ממזר, און די אנדערע איז א גוי, לאמיר זאגן, ממילא די איד קען נישט חתונה מיט די גוי. איז יעצט די גמרא גייט זיך ערשט שטעלן אויף די פרט אז רבי ישמעאל האלט אז ער קען זיין ממזר, די גמרא זאגט ס'נישט אמת, מי סבר דרבי ישמעאל כרבי עקיבא אז אז א עבד הבא בת ישראל הולד ממזר, והאמר רבי יוחנן בשם רבי ישמעאל מנין לעובד כוכבים ועבד שבא על הכהנת ועל לויה ועל בת ישראל שפסלוה, ווי ווייס איך אז א גוי מיט א עבד פסל'ען א פרוי פאר כהונה, שנאמר בת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה, וזרע אין לה, איז די הלכה איז אז זי ווערט צוריק א כהן, א בת כהן וואס האט נישט קיין קינדער, נאך זי האט חתונה מיט א ישראל אויב זי ווערט אלמנה ווערט זי צוריק א כהן, מי שיש לו אלמנות וגירושין קען צוריק קען צוריק ווערן א כהן, איינער וואס איז געווען חתונה געהאט מיט א מאן וואס קען איר געבן א גט אדער קען איר געבן א שטארבן, איז דהיינו אז די קידושין האט חל געווען, אזא אופן קען זי צוריק גיין, יצא עבד כוכבים ועבד שאין לו אלמנות וגירושין, איז די איז זיי פסל'ן די פרוי, די פרוי קען נישט נאכאמאל ווערן א כהן. ווי איז אגדת סבר לה כרבי עקיבא, השתא ממזר הוה מיפסל בביתו מיבעיא, אויב די קינד איז זיין א ממזר דארפסטו מיר נישט ברענגען קיין גאנצע fancy לימוד פארוואס די פרוי אויב זי איז געווען אמאל מיט א גוי איז די פרוי פסול פאר א כהן, אויב די קינד איז א ממזר איז די פרוי פסול, איז א אלטע rule וואס מען האט שוין געזען די לעצטע צוויי וואכן אז אויב די קינד איז א ממזר איז די מאמע פסול, דאס איז נישט קיין שאלה, און ממילא אויב רבי ישמעאל וואלט געהאלטן אז די קינד איז א ממזר וואלט רבי ישמעאל נישט געדארפט קיין לימוד אז די מאמע איז פסול אויב זי געוואוינט מיט א גוי. על כל פנים, זאג נישט אז רבי אלעזר האלט ווי רבי ישמעאל, רבי ישמעאל האלט ווי רבי עקיבא, איז ממילא זאגט די גמרא ניין. אלא רבי אלעזר סבר לה סיי כרבי ישמעאל דאמר כותים גרי אריות הן, וסבר לה כרבי עקיבא דאמר עבד כוכבים ועבד זרה הולד ממזר. לאמיר לערנען נאך איין שורה. פרעגט די גמרא מי סבר לה רבי אלעזר כרבי עקיבא, אמר רבי אלעזר אף על פי שנחלקו בית שמאי ובית הלל בצרות, מודים שהממזר מי שאיסורו איסור ערווה ומעונש כרת. דאס לאמיר בלייבן דא. על כל פנים, איז ווי אונז האלטן מיר דא, איז דא א הלכה פון רבי אלעזר אז א כותי לא ישא כותית. פארוואס? דערווייל ווי אונז האלטן אין די גמרא אונז זעמיר נאכנישט קלאר אין דעם, איז ווייל זיי זענען ספק גוים, זיי זענען גראדע אויך ספק ממזרים, און ממילא יעדע כותי מיט יעדע כותית איז דא א ספק אז איינס איז א איד און איינס איז א גוי, און ממילא קענען זיי נישט חתונה האבן איינס מיטן צווייטן.